La ville dévide ses miroirs d'asphalte. Dans un chuintement de sol détrempé, frissonne son rituel quotidien du passé comme on froisse une robe de soie pour un baiser à l'ombre d'un recoin. Je vagabonde dans les embruns, au cœur flottant et noir de l'interzone, par les ecchymoses de ton territoire. L'immeuble penche sur ses vieilles pentes où l'on s'émèche de mauvais vins andalous et de drogues coupées à la colle et au henné. Les hommes ivres d'amour y hurlent la nuit, supplient le ciel de combler tous ces vides dont ils implosent à chercher des femmes, leurs odeurs grasses et leurs onctions amères, la chaleur de leurs plis et les palpitations des cœurs remontés à fleur de tempe, les muqueuses vultueuses de temps battre dans le désespoir vertigineux du plaisir, la mélancolie sous leur rire frelaté. Les hommes brament à la lune buveuse en appelant au ciel et à ses miracles pour apaiser leur vie de rien et de misère, à manœuvrer des barques de pêche usées sur le noir des nuits de contrebande dans le vide, lançant leurs filets qui, désormais, ne récoltent plus que des dépouilles de migrants. Ils pleurent sur leur mère qui allaitent encore, dénichés de mômes insatiables et qui mourront, rongés par les acides de drogues nouvelles, sans rédemption possible autre que le trouble de religions sévères et sans compassion. Je t'ai retrouvé au cœur des rues brunes qui, endiablées, dévalent vers le port, pente de ruines et de résignation, fleurant l'urine et les flaques de salpêtre, où festoie l'ivresse de célestes clochards, des banderilles d'héroïnes, plein les songes. Leurs nuits insomniaques à veiller le ciel, couchés dans les armoires et la misère des friches ou niches, les chiens jaunes.
La pluie pleut des hivers entiers sur la cité du soleil et du Chergui, ses avenues brillant de tant de feux, reflétant les enseignes des cafés populeux et des cabarets où échoue une foule d'étahirs aussi voraces que des sirènes, remontées jusqu'à ces flambantes hauteurs depuis les noirs rivages du détroit. Nous nous taisons sans nous reconnaître. La ville nous observe et attend le faux pas pour lancer ses hordes contre les amants, déjà prêtes à nous réduire en lambeaux, nous lapider comme des femmes infidèles ou nous dévorer comme on goûte au vice. Nos regards se croisent et s'enlacent, nos odeurs se frôlent et s'émeuvent, nos peaux s'affleurent et s'affolent de la seule promesse de nos naufrages. La ville brille de toutes ses larmes des femmes qui se livrent à la voracité de leurs desperados, ivres et brailleurs, et celle des enfants aux museaux encollés, dont les fièvres hantent les friches et les porches où l'ombre les ronge. Le Chergui bat les pentes de ses rafales, soulevant les ordures qui volent à la fête, affolent les paisibles palmiers et attisent la colère des goélands, toujours présents à découdre. Tu arpentes ces ruines et tu m'attends. Ta solitude m'est une invitation à te rejoindre. Elle m'a peur comme je la sais un présage de l'intensité de tout ce qui nous incombe. Oh, les nuits brillantes quand ta ville reluit, ivre des fêtes de tous ces damnés qui hurlent leur bonheur de misérables, insultent le ciel et conchient les princes jusqu'à sombrer dans le sommeil d'une fille édentée et aussi rêveuse que l'innocence.
Des remugles humides montent depuis le port, dans la lumière orange et malade de réverbères bancroches et baroques, quand les salpêtres érodent les remparts, prêts à dévorer tout ce que les hommes édifient de leur insondable vanité. Quand le jour dans ta ville fait s'épanouir un tableau nabi, révélé sous la lumière iodée, qu'orne un bouquet de palmes chancelantes et les bleus émus des champs d'agapante, frissonnant au vent comme à s'amouracher des effusions de bouquinvilliers roses et fuchsias, ou de la nuance fauve des lentes coulées de lave que crache un jardinet et qui s'en vont incendier les rues mauves où dorment les enfants errants. Et les sourires dans de tels gravats, que de sourires et ô combien de résignation, et des éclats de rire pour un oui, pour un non. La misère serait-elle donc plus heureuse? Mon cœur s'ébat de toute cette vie nôtre. Je sens sous la transparence de ta peau les blêmes mouvements de ton monde, si triste et si beau, et que je vénère comme on idolâtre les vestiges du temps. Je te file par la familiarité de ce dédale, au long d'immeubles aux façades fourbues, du vert de gris des mêmes lunes ivres, dont la ronde donne un ordre à tes prières. Je suis ta flânerie, confiante et vulnérable, par les vacillements de ta ville épuisée, les pluies hivernales scintillant la nuit, distillées en effluves d'antiques figuiers et de la corruption des plaisirs renaissants. Tu portes la mélancolie des rues lentes, de la cité telle qu'elle t'a fait grandir, le cours de ces hommes vacants à survivre, un sourire dans l'effort et les peines de rien quand persévérer demeure toujours si coûteux.
y eut aussi ces jours opalins que le soleil voilé nacré d'une brume soufflé par l'océan les matins d'été. Sous la blancheur des lumières marines se cachait la tristesse de ton sourire pudique, de manière que ta pensée s'y amenuise. Quand l'ivoire de ta peau sombrée d'été, du soleil plein les ruines et les artémises, vers le port déroulant vos courses folles, le raidillon où résonne dans ta mémoire la férocité des cris de vos jeux d'enfants, à un jet de pierre de la fin du monde, au point mort de nos insignifiances, je fermais tes yeux et tu prenais mon souffle pour en mieux vivre les battements de la cité dont les reliefs et les inépuisables vanités auraient suffi à combler toutes nos dérives. La ville bruit et se fête avec mélancolie. Jamais vraiment ne sait ce qu'elle deviendra à l'entretemps de nos mondes épars. Elle observe ces vivants futiles et suffisants, flaire la corruption propre à chaque chose, se retourne sur tout ce qu'elle ne sera plus, travesti en mythe de Chergi et de sel, que chacun se raconte en tentant d'exister le temps volé du passage d'une rive à l'autre.